La ruse du loup. Le vieux loup était bien malheureux. Il s'était foulé la cheville et n'avait pu aller à la chasse depuis une semaine. Son pauvre estomac vide gargouillait lamentablement. Et pour ajouter à son malheur, un troupeau de jeunes agneaux appétissants broutait l'herbe du pré juste sous son nez. Le loup regarda tristement les restes de son dernier repas. Une toison d'agneaux toute sale et quelques os qu'il avait rongés plus de 20 fois déjà. « Pouah !» dit-il d'un air dégoûté. « Ils n'ont plus aucun goût. » À cet instant précis, une idée lumineuse lui traversa l'esprit. « Mais bien sûr, j'aurais dû y penser plus tôt. Si je me déguise en agneau, pas besoin de chasser, je n'ai qu'à me mettre au milieu du troupeau et le tour est joué. Je pourrais choisir tranquillement l'agneau le plus jeune, le plus dodu et le plus succulent. Et sans me fatiguer, je ferai chaque jour un délicieux repas. » Le vieux loup endossa la toison en riant à se décrocher la mâchoire. Puis il s'en alla, clopin-clopant, et se faufila parmi les agneaux. Vers la fin de l'après-midi, le berger conduisit son troupeau dans l'enclos. Le loup baissa la tête pour passer inaperçu et ne vit pas l'énorme couteau que le berger portait à la ceinture. « Il y a longtemps que ma femme et mes enfants n'ont pas mangé de gigot !» se disait en même temps le berger. « Ce soir, je vais leur offrir un festin de roi. » Ravi de cette bonne idée, il se précipita sur le plus gros animal du troupeau et lui trancha la gorge sans lui laisser le temps de réagir. Mais quand il retourna l'animal, il s'aperçut qu'il venait de tuer son vieil ennemi, le loup. « Ha ha, vieux farceur !» s'écria le berger. « Tu m'as eu encore une fois, mais une toison n'a pas suffi à te changer en agneau. Tu n'auras même pas l'honneur d'être mangé. »